me vint le repentir de n'avoir point usé avec mesure des dons offerts, lesquels ne sont jamais que signification et chemin, et les ayant convoités pour eux-mêmes, de n'y avoir trouvé que le désert. Car ayant confondu mesure avec ladrerie de chair ou de cœur, je n'ai point souhaité de m'y exercer. Me plaît d'incendier la forêt pour me chauffer 1 heure, car le feu m'en paraît plus royal. Et me semble de peu d'intérêt, si j'écoute siffler du haut de mon cheval les balles de guerre, d'économiser mes jours. Je vaux ce que je suis dans chaque instant, et le fruit ne naît point qui a négligé quelque étape. C'est pourquoi me paraît risible tel cracheur d'encre qui, au cours du siège de sa ville, refusa de se montrer sur les remparts, par mépris, disait-il, du courage physique, comme s'il s'agissait là d'un état et non d'un passage, d'un but et non d'une condition simple de la permanence de la ville. Car moi, de même, je méprise l'appétit vulgaire, et n'ai point vécu pour la digestion des quartiers de viande, mais j'ai fait servir les quartiers de viande à l'éclat de mon coup de sabre, et j'ai soumis mon coup de sabre à la permanence de l'Empire. Et certes, bien que je me refuse, au cours du combat, à mesurer mes coups par avarice de muscles ou pleurnichage de peur, il ne me plairait point que les historiographes de l'Empire fissent de moi un moulin à coups, car je ne loge point dans mon sabre. Et si je me méfie des délicats qui avaient leur repas comme une médecine, les narines closes, il ne me plairait point que mes historiographes me fissent mangeur de viande, car je ne loge point dans mon ventre. Je suis un arbre bien installé sur ses racines, et je ne méprise rien de la patte qu'elle malaxe. J'en tire mes branches. Mais il m'est apparu que je me trompais au sujet des femmes. Vint la nuit de mon repentir où je connus que je ne savais point user d'elles. J'étais semblable à celui-là, le pillard ignorant du cérémonial, qui te remue les pièces du jeu d'échecs avec une hâte aride, et de ne point trouver sa joie dans ce désordre, te les distribue aux 4 vents. Cette nuit-là, Seigneur, je me suis levé de leur lit avec colère, ayant compris que j'étais bétail dans l'étable. Je ne suis point, Seigneur, serviteur des femmes. Autre chose est de réussir l'ascension de la montagne, ou, porté en litière, de rechercher de paysage en paysage la perfection. Car à peine as-tu mesuré les contours de la plaine bleue que tu y trouves déjà l'ennui et pris tes guides de te porter ailleurs. J'ai cherché dans la femme le cadeau qu'elle pouvait fournir. Tel je l'ai désiré comme un son de cloche dont j'eusse goûté la nostalgie. Mais que vas-tu faire d'un même son de cloche nuit et jour ? Tu remises vite la cloche au grenier et n'en connais plus le besoin. Tel autre, je l'ai désiré pour une inflexion subtile de la voix quand elle disait « Toi, mon Seigneur », mais bien vite tu te lasses du mot et tu rêves d'une autre chanson. Et te donnerais-je 1000 femmes que l'une après l'autre, tu les viderais aussitôt de leurs vertus particulières, et qu'il t'en faudrait bientôt plus encore pour te combler, car tu es divers selon les saisons, selon les jours, selon les vents. Et cependant, d'avoir toujours estimé que nul ne parviendra jamais à la connaissance d'une seule âme d'homme, et qu'il est au secret de chacun un paysage intérieur aux plaines inviolées, aux ravins de silence, aux pesantes montagnes, aux jardins secrets, et que, sur tel ou tel, je puis sans te lasser parler durant toute une vie, je ne comprenais point la misère de la provision que l'une ou l'autre de mes femmes m'apportait, laquelle ne suffisait guère au repas d'un soir. Oh Seigneur, je ne les ai point considérées comme terre arable où je dois me rendre toute l'année durant dès avant l'aube avec mes lourdes chaussures de boue et ma charrue et mon cheval et ma herse et mon sac de graines et ma prévision des vents et des pluies et ma connaissance des mauvaises herbes et par-dessus tout ma fidélité pour recevoir d'elles ce qui est pour moi, mais je les ai réduites au rôle de ces mannequins de bienvenue que poussent devant toi les notables de l'humble village par où passe ta ronde dans l'Empire et qui te récitent leurs compliments ou te font hommage dans une corbeille des fruits du pays. Et certes, tu reçois, car est pur de ligne le sourire et chantant le geste qui offre les fruits, et naïf d'intention le discours, mais tu les as épuisés de leurs dons et vidés d'un seul coup de leur miel,
quand tu as tapoté leurs joues fraîches et savouré des yeux le velouté de leur confusion. Certes, celles-là même sont elles aussi terres arables aux grands horizons, où tu te perdrais peut-être à jamais si tu savais par où l'on y pénètre. Mais je cherchais à récolter le miel tout fait de ruche en ruche, et non à pénétrer cette étendue qui, d'abord, ne t'offrira rien, et te réclamera des pas et des pas et des pas, car il importe que longtemps, dans le silence, tu accompagnes le maître des domaines si tu veux t'en faire une patrie. Moi qui ai connu le seul véritable géomètre, mon ami, lequel pouvait m'instruire nuit et jour, et auquel j'apportais mes litiges afin de les connaître, non résolus mais vus par lui, et déjà autre, car étant tel, lui-même et non un autre, il n'entendait pas comme moi cette note, il ne voyait pas comme toi ce soleil, il ne goûtait pas comme toi ce repas, mais des matériaux qui lui étaient soumis, il faisait tel fruit de tel goût et non d'un autre, lequel était tout simplement ni mesurable, ni mensurable, mais pouvoir en marche de telle qualité et non d'une autre, dans telle direction et non dans une autre. Moi qui ai connu en lui l'espace, et qui allait à lui comme l'on cherche le vent de mer ou la solitude, qu'aurais-je reçu de lui si j'avais fait appel non à l'homme, mais aux provisions, aux fruits, non à l'arbre, et prétendu me satisfaire l'esprit et le cœur de quelques préceptes de géométrie? Seigneur, tel que je fais de ma maison, tu me la donnes à labourer, à accompagner et à découvrir. Seigneur, me disais-je, pour celui-là seul qui gratte sa terre, plante l'olivier et sème l'orge, sonne l'heure des métamorphoses dont il ne saurait se réjouir s'il achetait son pain chez le marchand. Sonne l'heure de la fête des moissons, sonne l'heure de la fête de l'engrangement, et il pousse lentement de l'épaule la porte gémissante sur la réserve de soleil. Car détient le pouvoir d'embraser, l'heure venue, tes grands carrés de terre noire, la colline de semences que tu viens d'enfermer, et au-dessus de laquelle flotte encore la gloire d'une poussière de son qui ne s'est point tout à fait déposée. Oh Seigneur, me disais-je, je me suis trompée de chemin. Je ne me suis hâtée parmi les femmes comme dans un voyage sans but. J'ai peiné auprès d'elles comme dans un désert sans horizon, à la recherche de l'oasis qui n'est point de l'amour mais au-delà. J'ai cherché un trésor qui y fut caché, comme un objet à découvrir parmi d'autres objets. Je me suis penchée sur leur souffle court comme un rameur, et je n'en ai nulle part. J'ai mesuré des yeux leur perfection, j'ai connu la grâce des jointures et l'anse du coude où l'on veut boire, j'ai souffert une angoisse qui avait une direction, j'ai éprouvé une soif qui avait un remède, mais m'étant trompée de chemin, j'ai regardé ta vérité en face sans la comprendre. J'ai été semblable à ce fou qui surgit la nuit au cœur des ruines, armé de sa pelle, de sa pioche et de son ciseau, et il te démantibule les murs, et il te retourne les pierres, et il t'ausculte les dalles pesantes. Il s'agite, saisi d'une ferveur noire, car il se trompe, Seigneur. Il te cherche un trésor qui soit provision déjà faite, déposée par les siècles dans le secret de tel alvéole comme une perle dans sa coquille, jouvence pour le vieux, gage de richesse pour l'avare, gage d'amour pour l'amoureux, gage d'orgueil pour l'orgueilleux et pour le glorieux de gloire. Et cependant cendre et vanité, car il n'est point de fruit qui ne soit d'un arbre, point de joie que tu n'aies bâti. Stérile est de rechercher parmi les pierres une pierre plus exaltante que l'autre pierre. De son agitation au ventre des ruines, il ne tirera ni la gloire, ni la richesse, ni l'amour. Comparable donc à ce fou qui va de nuit piochant l'aridité, je n'ai rien trouvé dans la volupté qui fut autre chose que plaisir, d'avare et prodigieusement inutile. Je n'y ai trouvé que moi-même. Je n'ai que faire de moi, Seigneur, et l'écho de mon propre plaisir me fatigue. Je veux bâtir le cérémonial de l'amour, afin que la fête me conduise ailleurs,
car rien de ce que je cherche et dont j'ai soif, et ont soif les hommes, n'est de l'étage des matériaux dont ils disposent. Et celui-là s'égare à rechercher parmi les pierres ce qui n'est point de leur essence, alors qu'il pourrait en user pour en bâtir sa basilique, sa joie n'étant point à tirer d'une pierre parmi d'autres pierres, mais d'un certain cérémonial des pierres, une fois la cathédrale bâtie. Ainsi, telle femme, je la fais disparate si je ne lis pas au travers. Seigneur, nue telle épouse, la regardant dormir, me sera doux qu'elle soit belle et délicate de jointure et tiède de sein, et pourquoi n'y prendrais-je point ma récompense? Mais j'ai compris la vérité. Importe que celle-là qui dort et que j'éveillerai bientôt, rien qu'en posant mon ombre, ne soit point le mur contre quoi je bute, mais la porte qui mène ailleurs. Et donc que je ne la disperse en matériaux divers à chercher l'impossible trésor, mais la tienne bien nouée et une dans le silence de mon amour. Et comment serais-je déçue? Certes est déçue celle-là qui reçoit un bijou. Il est une émeraude plus belle que ton opale. Il est un diamant plus beau que l'émeraude. Il est le diamant du roi plus beau que tous. Je n'ai que faire d'un objet chéri pour lui-même s'il n'a pas point de sens de perfection. Car je vis non des choses, mais du sens des choses. Cependant, cette bague mal taillée ou cette rose fanée cousue dans un carré de linge ou cette aiguière fut-elle d'étain qui est du thé auprès d'elle avant l'amour, certes, les voilà irremplaçables puisque objet d'un culte. C'est le Dieu seul que j'exigeais parfait, et le grossier objet de bois, s'il est désormais de son culte, participe de sa perfection. Ainsi de l'épouse endormie. De la considérer pour elle-même, j'irai aussitôt me lassant et cherchant ailleurs, car elle est moins belle que l'autre, ou de caractère aigre, et si même la voilà parfaite en apparence, reste qu'elle ne rend point tel son de cloche dont j'éprouve la nostalgie. Reste qu'elle dit tout de travers le « toi, mon Seigneur, dont la lèvre d'une autre ferait musique pour le cœur ». Mais dormez rassurée dans votre imperfection, épouse imparfaite. Je ne me heurte point contre un mur. Vous n'êtes point but et récompense et bijoux vénérés pour soi-même, dont je ne me lasserai aussitôt. Vous êtes chemin, véhicule et charroi, et je ne me lasserai point de devenir.